Borokno yaphai rikha, borokno je khaimani khaito. Ang to tei kunu khainani saichung. Tamo da o modern jugo chwng da phunto mo hai khe bwthalai tongkho ba nukya mane tamo hwnai ondho biswaso chwng tongkho hai diba? Hwnkhe dabo abo hai khe borok bahai khe saimankha, borok saimani de bwthar je nini bihik je bono bwtharo hwnwi hai diba? Hwnkhe borok abo nwng tamo sana abono twi? Tam sanani borok aswk sikai ang saka, tho jabari tho nai layanu, bo da sikal da, sikal ya da, ujato saimano bole. Aphuru hingkai hing ujato jaya, nono sikang, nwng jodi bin bai do kok sakai, nono sikang painai, er pore se nini bwrwi bono bo painai. Haikhe ang kiri nokhor thangkha. Nokni okhor ma thangkha. Mo khai tong kua kwtal khurjak abo hai de. Na agino khurjak tongo. Leptin kwcham. Leptin kwcham. Oro borok bwthar ya kheno orono phobwi tono. Mo harok khichonjak tongma da phuru. Ekdom pura level. Eko khi se nokhorjak. Leptin kwcham. Hwnkhe borokno teisa borokno bui ma khurui ya khwnwi. Khochaka. Khochaka to borokno. Borokno khochaka. Thana rok phaimani bisingtwi, swngmani bisingtwi borokno ma khurui ma kari kha na? Kari kha ta. Tam kwlai sin sakha mo da bwtharnai rok tabuk nini tam kwlai? Jotono nokni borokno. Jokhon sadi bwtwi kwlai abo sadi ta kok. Kaisa tongo dada. Tei bini bwsa batija. Tei kai dui jona khai bagina. Tei kaisa bo khai buphayung, tei kaisa bo buphayung. Tei jotono aro bagina mano. Buphayung tin jona batija bagina ta. Mono nok kaisa siko na? Nok kaisa khoroksa se baireni borok. Mwtwi phuru borok ekdom target. Tei se swkang khaina nai manta. Ano phegri manya. Oh. Ang to nungjak bodo bela thango English rok nung phaio. Ang ba nogo ko jaiti bai aswk jak hwnkhe. Nono bo target khaijak tongmang na? Ano no sikang tangnani. Er pore san bihik no. Oh. Haikhe ang to phebo phegya bong loge aswk koili nai liya tang. Haikhe ang ano yakai rikha bono khai pai rikha ta. Ang sir do miya je Lendikhori o chini khoroksa bukhuk murder wngwi thwimani abo tamni bagwi bahai khe norok khobor buphuru mankha ba tangwi thwimani kisa sagri norok bahai khe information. Na, be sarigo ei 5ta, 5:30tar somoi ang kaisa information mankha local hoite je kaisa bwrwino romwi twlangwi hoito bwtharwi khibi kwna. Abo amni song taratari phainai Bonpanchi hoi. Teng sate sate aro yani Behelabari staff tongo. Sate sate bono rohorkha ebong kichu rang bo thangkha. Thangwi nai naituk laikha, mailiya, hwnkhe hoito kunu durghotona wngkha na. Erpore chwng bong kamini hoite kichu cherai rokno romkha, detain khaikha, detain khainai interrogation khaikha, interrogation khaimani pore borok chini thani sikar khaikha, ha borok o bwrwino bwtharwi hakhor phobwi rwkha. Tarpore chwng executive magistrate soho twlangwi SDPO sahab soho thangwi chwng dead body hakhorni recovery khaikha. Tarpore chwng ei kaisa case bo register wngkha, ar joto je borok mili khaikha, aat jona borok, o aat jona no chwng romwi mankha. Borokno swngwi tamo sai mankha sir, borok de? Borok ekdom borok clear borok sai rwkha, chwngno goto goto khaio. Abo ukologo borok tam tongwi mo hai bwtharlaikha no tam. Abo borokni kisu paribarik jamela tongo. Ar kisu anti social kisu kotor korokno twinai borok abo o jamela nangkha hinwi sai mankha. Bumung sir thwinai bumung? Thwinai bumung Kusolya Garhwal. Bo jaga? Abo Lengtibari, Kondo Bosti, Behelabari. Thank you.